Aig Sabhal Mòr Ostaig, tha sinn fosgailte air-loidhne agus cho trang 's a bha sinn riamh. Tha na cùrsaichean ceuma againn uile air a bhith a' ruith gu math air-loidhne, agus tha mi airson mo thaing is spèis a chur an cèill an seo dha na h-oileanaich againn, agus cuideachd dha na luchd-obrach gu lèir ann an Roinn an Fhoghlaim a chùm a' dol. Bidh an teagasg dhuibhse, oileanaich nan cùrsaichean ceuma, a' tighinn gu crìch an t-seachdain seo. Agus tha mi glè chinnteach gu bheil sibh gu math trang a' cur crìoch air obair bhusy na bliadhna-sa. Cuimhnichibh a bhith a' bruidhinn ri ur stiùirichean cùrsa agus ri ur n-oidean pearsanta ma bhios leantainn oirbh an ath-bhliadhna aig Sabhal Mòr, no mu dheidhinn na planaichean eile a th' agaibh. Sibhse a th' air a' chùrsa inntrigidh, cumaibh a' dol. Chan fhada gus am bi sibh fhèin deiseil san Ògmhios, dìreach ann an àm airson làithean-saora an t-samhraidh. Sibh fhèin a tha air clàradh airson cùrsaichean goirid aig Sabhal Mòr san Ògmhios agus san Iuchar, tha sinn anabarrach duilich innse air adhbharan cunnartan COVID-19 nach bi na cùrsaichean a' ruith air an làraich san Ògmhios no san Iuchar. Ma tha sibh a' tighinn air cùrsa aig Sabhal Mòr san Lùnastal, tha mi airson fios a bhith agaibh aig an ìre seo gum bi na cùrsaichean seo a' ruith. Ach nì sinn co-dhùnadh deireannach air cùrsaichean goirid an Lùnastail nuair a tha sinn nas soilleire air suidheachadh cunnartan COVID-19 aig deireadh a' Chèitein. Ach tha deagh naidheachd againn cuideachd. Tha sinn ag obair an-dràsta fhèin air prògram gu math exciting de chùrsaichean goirid air-loidhne a bhios a' ruith as t-samhradh, agus cuiridh sinn fios thugaibh mu dheidhinn seo cho luath 's as urrainn dhuinn. Tha sinn an dùil gum bi na cùrsaichean goirid air-loidhne againn, a tha buntainn ri cuspairean ann an cànan, ceòl agus iomadh cuspair cultarach eile. Agus tha sinn an dòchas, ged nach urrainn dhuinn a bhith còmhla air làrach an t-saoghail, gum bi sinn còmhla a-rithist air-loidhne. Tha sinn uile an dòchas gum bi sinn air ais ag obair còmhla ann an ùine gun a bhith fada air ar làraich bhrèagha àlainn aig Sabhal Mòr Ostaig.